Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya sya wakyumwa wa matukũ 8 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2026. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya, ene nthĩ nĩmatawa methĩwe maivathũkany'a mawĩa ma silikalĩ sya mũtiũũko na ĩla ya katĩ kenda kũsukumĩa silikalĩ yĩanĩisye mawatho ala ĩnenganae kwĩ ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Ũtao ũũ waumw'a nĩ seneta mwolote nĩ kyama kya ODM kuma kauntinĩ ya Kitui, Beth Syengo, ũla waweta ene nthĩ maĩle kwĩkĩa kĩla mũtongoi kĩthiminĩ kwĩanana na ũthũkũmi wake. Aineena na vilingi wa maũvoo sokonĩ wa Kyuso ĩtina wa kwĩthĩwa na kĩkalo na coordinators ma ndũanĩ ma kyama kya UDA, Beth asya kĩla silikalĩ yĩthĩwe ya kaunti kana ya katĩ yĩthĩwa na mawatho mayo kwĩ ene nthĩ. O ta ũu aiweta kĩla mũtongoi aisakũwa aathaa kana ethĩawa na mawatho make kwĩ ene nthĩ, ateo ene nthĩ methĩĩtwe mateũvathũkany'a maũthũkũmi asu. Aimenda methĩwe maivathũkany'a kenda ĩvindanĩ ya ũsakũani yavika methĩwe matonya kũmanya kũla matonya ũkũlya. Nĩka kwasya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ na mũkutano wa ene nthĩ ma Mwingi North, na nĩtũũneenea maũndũ ala serikali ĩkĩte, nĩkwĩthĩa nĩĩkĩte wĩa mũnene. Sitima nĩendee kwĩkĩwa kũu Mwingi North, nĩtũendee kũkwata kĩw'ũ Mwingi North, nĩkwakĩtwe hostels katika TVET institutions, na masoko nĩmakĩtwe kũu. O ta ĩla twĩsĩ kana Kamuongo nĩyokie kũlonjiwa nĩ president, mavalavala nĩmakwakwa, twĩ na kando ya Kamuongo, kando ya road, na maũndũ ala angĩ maingĩ mendee kwĩkwa nĩ serikali ya Doctor William Samoei Ruto. Kwoou twĩka kũthangaasya andũ maitũ tũikakengwe kwĩwa kũi ũndũ serikali ĩkĩte, nĩthũkũmĩte mũno. Nyie ta senator nĩ katika mbunge ya Kenya, nĩnĩsĩ kana maũndũ ala tũkũsyaĩĩsya twĩ katika wĩa witũ wa oversight, nĩtwĩkĩte, nĩtwonete wĩa ũla ũthũkũmwa nĩ serikali, na nĩthangaasya andũ ma Mwingi North mamanye kana serikali ya William Samoei Ruto aitetheanĩsya na Professor Kithure Kindiki nĩmathũkũmĩte ene nthĩ nesa, na ithyĩ ene nthĩ ma Mwingi North o naitũ twĩ athũkũme, na nĩnĩsĩ mĩvango ĩla ĩiĩtwe mbee nũndũ wa kwendeea kũthũkũma mwene nthĩ. Nĩtwĩsĩ maũndũ maingĩ ala serikali ĩkĩte katika mũvango wa kwĩka na kũthũkũma ene nthĩ ma Mwingi North. Asante. Coordinator kana mũvangĩthya wa maũndũ vomanĩ ya State House, Bonnie Musambi, nĩwaĩkĩĩthisye ekali ma Kitui kana mĩlati yonthe ĩla yambĩlĩlĩtw'e nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ ĩkũminũkĩlĩlw'a, o na kau ve mĩlati mingĩ ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kwambĩĩa kaundinĩ ĩsu. Mĩlati ĩmwe ĩla yanenganwe nĩ vamwe na waki wa masoko wa matukũ aya na kũminũkĩlĩlw'a kwa waki wa lelũ wa Kitui kũthi Kavisũnĩ, na ũla waisye totetheesye maũndũnĩ ma ũkui na ũkwati kĩsionĩ kĩu. Aineena kũya kĩlũkũ ya mũlango vala ĩkomanĩte na ene nthĩ, Musambi nĩwaumbũla kana nũkwĩthĩwa akĩtia kĩvĩla kya mũyumbe wa Kitui Central mwakanĩ wa 2027, aithingĩlĩla kana mawalyũku ma vata ndũanĩ matonya ũkwatĩkana kwĩsĩla ũtongoi, kana mũtongoi ũla ũkwĩthukĩĩsya ene nthĩ na kwosa mavata moo. Ũmũnthĩ nĩnathokewa nĩ atũi makwa vaa Kĩlũkũya Village, atũi kuma Kĩlũkũya, Yoanĩ, Kĩtũndũ, Kangalũ, Kathukĩnĩ, Mũsyaũ na Mũlango Mbene. Na nũndũ kĩla kĩ maana nĩ kwĩthukĩĩsya kĩla mwene nthĩ ũkwasya. Nĩtwethĩa pia na ĩvuso yakwa kũmeelesya kuma nalika serikalĩnĩ, vala nĩthũkũmaa ta director wa coordination vaa State House. Nĩmekĩte ata, nĩkĩte andũ ma Kitui Central ata, na Kĩlũkũya mwene kĩtethekete ata. Na namatavya o maũndũ maingĩ. Nĩtwaneenea o na maũndũ ala mokĩte pia. Nĩtwaneenea issues sya syana ila nĩtwaĩte katika TVET mbingĩ mũno, oyu nĩ syana 1800 and something. Nĩtwaneenea o na ve kana kamwe kooka vaa na inyake na ĩthe nĩsomethasya form 1 to form 4 Kitui High School. Nĩnamelesya maũndũ ma barabara ĩno ya Wĩkilĩlye, kũthea Katulanĩ, kũthi Malĩku kũku kw'onthe, what I have done about it. Nĩnamatavya syĩndũ mbingĩ mũno, na namatavya ila nĩneetisye mũsumbĩ nĩ kana atwetee. Yu nĩmakũ expect soko wa Wĩkilĩlye ESP Market, vala tũkaseũvĩsya nginya room ya kwongesya syana, Nĩmakũ expect soko ũsu wambĩĩe nũndũ mũsumbĩ nĩwĩsĩ nũkũete. Nĩnamatavya ĩũlũ wa barabara ĩ vaa town ya kwambĩĩa kwa Ngĩndũ kũvika Mũseve, kũtheea kwĩsĩla Mĩambanĩ, Kamandĩo nginya Mwingĩ. Nĩnetisye mũsumbĩ na tweetĩkĩlana na mũsumbĩ kana akambĩĩa na phase one, amba ũkusya nginya Mũseve Shrines, nĩ kana ala ma Catholic mendaa ũthaithĩa vau, wĩse kwĩthĩa vai na maliko maingĩ, na nĩthĩtwe ngũkũlw'a barabara ĩsu nĩ business community ya vaa Kitui Central. Nĩnamatavya ũvoo wa Huduma Center ĩla nĩĩtisye ya Katũlanĩ na ya Mĩambanĩ town. Na Huduma Center isu nĩikũka next week, ve timu ĩkũka kwĩka inspection nĩ kana tũmanye tũkekĩa va. Namatavya maũndũ maingĩ mũno, ona borehole nĩngwĩnza Ndovoi vaa Kĩlũkũya Primary School, na nĩngũtwaa dams kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, Kyangwithya West, Kyangwithya East, nĩ kana wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩmakwata kĩw'ũ. Asu nĩ maũndũ amwe namatavya nĩkĩte na nendee na kwĩka, na tweetĩkĩlana kwa kauli moja, 2027 nĩ Boniface Mutisya Musambi, MP Kitui Central. Amwe ma ene nthĩ kuma wodinĩ ya Nguni, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩmambĩĩa savalĩ ya kwaĩlya wodi ĩ kĩmaendeeo, na vala ene nthĩ aa maũngamya ũmwe woo kwa ĩsyĩtwa Mũsyoka Mwanga nĩ kana kũkitĩa kĩvĩla kya MCA ũsakũaninĩ ũkĩte wodinĩ ĩno. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa meweta kana wodi ĩno ya Nguni nĩĩtiĩtwe ĩtina mũno kĩmaendeeo, maiteta nĩ ũtongoi mũthũku, vala ĩngĩ ene nthĩ aa meweta nĩmeũkwata mbau atongoi ala me ungu wa kyama kya Wiper nĩ kana kũmũvetea aivu mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ya kũvũnyanĩwa nĩ amwe ma atongoi. Nũndũ wa kwĩthĩa nĩtwĩthĩĩtwe twĩ matie mũno ĩtina kĩmaendeeo, na maendeeo ala amwe tũkwenda, nĩtũkwenda maendeeo mavikĩĩte kĩla mũndũ. Wĩthĩe, wethĩa nĩ maũndũ ma public participation, kĩla mũndũ nũkũusĩshwa. Ti andũ amwe makosawa andũ manini, kana ũla ũndũ mwĩsene na mũndũ. Ethĩa nĩ maũndũ twoka katika distribution of resources, sikekawa syanene. Ethĩa nĩ distribution of opportunities, syonthe sikethĩwa syanene. Na kĩla kĩngĩ tũkwenda nĩ maũndũ ma services syĩtwawe vakuvĩ na andũ. Na teka ũndũ ũngĩ twenda kũthambya Kalonzo aivu Kamba. Mũndũ w'onthe ũngamĩte kĩvĩla na ndongamĩte na Wiper, ona vaa Nguni ward, nĩtũkathi mũkyunjo na Elias Mwanga na ala angĩ maũngamĩte Wiper, nĩtũkathi mũkyunjo tũsakũe Elias Mwanga, tũmũnengane makomane na andũ asu ma Kasongo. Kana anga tũmone tofauti kana kũu nĩ kwa Kalonzo. Nĩkwĩthĩwa tweekie mistake nene mũno 2022, twasakũa mũpinzani mũkola kĩng'ei kĩte kya Wiper, na kyatũlikya mathĩnanĩ, kyatũlikya ndomeanĩ ya mathĩna ya kĩvũthya kya kũvũthya Kalonzo na kũvũthya ngavana. Ndomũkũlye, 2027 tũsapoti mwana witũ Stephen wa Kalonzo Musyoka, nĩwe ngwĩthĩa ngũsapoti. Nĩtie kĩvĩla na kyama kya Wiper, na onthe ala moleana na mwana witũ Stephen Kalonzo wa Musyoka, mbaitũ nĩtũmanya ũndũ tũkwĩkana namo. Mwĩke registration. Na wĩti no *509#. Na waiwa, wĩthe nĩ wa register as members. Wĩthe aikana kũ register as voters. To register as members of Wiper Party. Kavindanĩ kaa nthĩ yonthe kũtanĩa mũthenya wa amwaitũ wa International Women's Day, nguthu ya eĩtu anini nĩmeethĩwa makĩelesya ũndũ ĩvindanĩ yĩmwe mavĩtĩile ĩvinda yũmũ ya kũlewa nĩ andũ moo na asyai nũndũ wa kũitava me anini. Maineena nĩmakũlya asyai vamwe na mbaĩ yonthe yĩthĩwe yĩtĩkĩla syana syoo yĩla syaitava vandũ va kũilea kana kũikua naĩ. Eĩtu aa na ala me na ũkũũ wa myaka 25 maineena yĩla me kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia ĩsesonĩ yĩmwe ĩla yũmbanĩtw'e nĩ ĩkundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ yĩla yatwaĩiwe kũũya Mwihoko Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu. Eĩtu aya meĩ na momanyĩsyo ma kũmantha ũtũĩka maũndũnĩ ma wanake, kũsuka, kũtuma ngũa, na angĩ maingĩ ma kũmatetheesya kĩla mũthenya. Nilitoroka home. Nikasema kuliko haya mateso yote, unapigwa bure, hujakosa, unatukana, unaambiwa maneno zenye hazi make sense. Nikasema, si hata mamangu pia aliolewa. Mbona hata mimi pia nisikimbie na nisiende nikakae na boyfriend? Nikatoroka home, nikaenda kukaa na boyfriend. Nikapata ball. Jamaa aliniambia nitoe mimba. But nilikataa. Nilikataa kutoa hiyo mimba by the way. Nikatoka hapo, nikaenda kukaa na auntie yangu sasa. Nilikaa naye, nikalea mimba ikakuakua. Kurudi home, mama, matusi ndio yale yale. Mi mjinga, nimetoka nje, nimeenda kushika kutafuta mimba. Nimerudi home, namletea mtoto mwenye hana baba, mtoto mwenye hajielewi. Kitu ya kwanza, mimi nimelelewa na shosho yangu. And my mom is alive. Mamangu ni ule mlevi number one. Someshwa na shosho yangu akisaidiana na sister yangu mkubwa. Nikasoma, nikamaliza class 8 vizuri, nikaingia form 1, form 2, form 3, bado nalipiwa school fees na sister yangu. So nilipopata ball, masomo ikaishia hapo. Kwa hiyo mtoto wangu, sijui niseme ni prolonged labor, sijui ni hiyo matusi ya mzazi, sijui ni hizo kelele. What my mom did, hakuniambia atanidunga visu, mimi na mtoto wangu atuue, kila mtu akufe, na yeye ajinyonge akufe. Mine is just to tell, yani wamama zetu, sisi hatukuwatuma mtuzae, na hatukuandikia hata message yoyote. Na kupata mimba haimaanishi hiyo ndio mwisho wa maisha ya mtoto wako. Tukipata mimba, mtutunze kama watoto wenu. Na hii mambo ya kukataa hata wajukuu wenu si kitu mzuri. Nilimpata mtoto nikiwa 19 years. Mzazi hakunichukulia vipoa. Society, maybe nilikuwa kama praise team. Pastor akaona sina maana. Watu wa church wakaona pia sifai kuimbia, wakanitoa hapo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũthi ũthyũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ uitwe. Osa ngethi syusĩwe nĩ ũtanu wa mwĩkali wa Makueni, na mũno mũno ala ma Wote Town. Clinic kya Nature Vital Wellness Center nĩtwooka kũmũnenga ũsũngĩo wa maũndũ ala mamũthĩnasya kũkonya ũima wenyu wa mwĩĩ, nũndũ ndawa sitũ ila tumasya nthĩ ya China, India, na Malaysia, oyu syĩ vaa Nature Vital Wellness Center. Kĩtuminĩ kĩu, wa kwambĩlĩlya wa matukũ 9 mweinĩ wa katatũ, Nature Vital Wellness Center tũkethĩwa na launch ya ũvonge witũ wa Wote, vaa kĩvetolonĩ kya Rubis, ila isyaanĩtye na Ngoonĩ Hyper. Na ĩndĩ ũseo nĩ kana tũkethĩwa na ũiiti wĩ mwanya vala tũketha tũinengana discount ya 10% kwa w'onthe ũla ũkoka mũthenyanĩ ũsu. Vaa Nature Vital Wellness Center tũikimĩa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ĩyumĩlyei kwa wingĩ mũkwate ũiiti wa natural medicine ũla ũtaingwa side effects. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833 kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE, kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa katatũ twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity, stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 12 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, floor ya nthĩ katĩkatĩ wa Automart Supermarket na China Sifa Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. James Mukua, ovisa mũnene ũla ũũngamĩte ũsesei wa malĩ ya ene nthĩ kana CIPU commander kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani kauntinĩ ya Masakũ, nĩwenda amũika kũeka kwananga ĩvinda na kũtũmĩa maũtũĩka ala me namo kwĩyĩuna na kwaĩlya ũũnĩ woo. Mukua aweta kana amũika aingĩ methĩĩtwe mailika maũndũnĩ mate na ũtethyo kwoo, ta kũtũmĩka maũndũnĩ ma ũteti, na ĩngĩ kũtũmĩa ndawa sya kũmila na kũlwa nĩ mĩkalĩle yoo mĩseo, o na kũtia masomo. It's a journey, si mnajua hivyo? Inaanzanga na the baby stage. The baby stage ni ile stage unakuwa total dependence, unabadilishwa nguo, unaoshwa, unageuzwa hata kwa kitanda, unatolewa usianguke. Nani bado ako kwa hiyo stage? Hakuna, si ndio? Good. Unakuja kwa childhood stage. Hii ni stage ya learning and obedience. Hii ndio unaambiwa acha. Hii ndio na ile unajing'ang'ana kusimama. Unang'ang'ana kutembea until 5 years. Nani bado mpaka saa hii ako hiyo stage? Wa kuambiwa acha, wa kuambiwa enda, kuambiwa hapana, umechelewa. If you're in that stage, bado you are late. Na now inakuja ile stage muko puberty. And a very dangerous stage. Na wote hapa tumeipita. Na if umeipita salama, umekaa hii hema. If utashindwa kuipita salama, either ukuwe Machakos Maximum huko, ama ukuwe pale nyuma Kathiani kwa soko huko, kule kunajaa dustbin. Unaona vijana wamekaa kwa dustbin na huko nyuma. Ama siku ya soko unangoja lori ya cabbage ikuje, utoe cabbage. But if hii stage uipite vizuri, utakaa hapa. Meza yako itawekwa maji hivi ya mheshimiwa imewekwa. Na hii maneno nawaambia ni ya ukweli. Na the stage you are, tumeipita na tumeipita na shida mingi. Hii ni ile stage unalipwa 50 bob, uende ukafunge barabara. But with this skill, value yako ya kulipwa si imeenda juu? Na si pia umepewa akili, unaweza lipwa hata urudi kwa nyumba ukaangalie kompyuta. Si ndio? Hii ni ile stage pia unatumika kubeba dawa za kulevya. This is a stage with a lot of consequence because ukishikwa utafungwa. Ukishikwa ukiiba utapigwa mob justice. Sawa sawa? Hii ni ile stage hata ukimwi inakuwinda sasa. Ile kitu itakupea passport ya kwenda Kisumu, kwenda hata hiyo Iran inapigana, hata hiyo Russia ukitaka kwenda. Kama wale wanaenda ni masomo. We kataa kuisikia saa hii. But wacha miaka isonge. ID mchukue, kuwa na ID. There is no interview utaenda bila ID. Hauta apply passport bila ID. Waona kama unasumbuliwa, but have an ID. Waona kama it was niko na ID sitashikwa, tutakushika, uichukue kwa jela. That's the, no, hiyo ndio akili most of us youth tuko nayo. Mambo ya drug tumeiongelea, tuachane na drugs. Tuachane na bangi, bangi mnaivuta kwanza, sijui wasichana mmefunguliwa wapi. I don't know what will happen to that generation inakuja nyuma ya hiyo watoto, but I see a disaster. Na hatutawasongea, tutaangalia tuone vile mnakaa mkai vizuri, tukatalie. So, hebu jipangeni ili tusongewe. At your age, you are capable.